Dandan lang, wag mo kasing pigain masyado. Sige. Biglain man kaya. Huwag mo kayang lakad-lakad. Yung paa mo muna, dalawa, itusog mo muna para kumimbang ka. Yan, ganyan. Tapos wag yung... Sige. Sige. Yan. Yan. Hop! Hop! Hirap pa kaya taruan to. Putang ina. Ikaw man kaya. Sige ka na. Sige, May, sige. Prino ka? Marunong ka? Sigurado ka? Sige. Dandan lang piga. Tapos Dandan lang. Dandan lang, huwag mo biglayin. Dandan lang, sige. Ganyan, daan, sige. Yan, dandan lang. Konti na lang. kunti na lang. Sige. Okay. Sige. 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 Piga. Piga mo kunti. Dandan lang. Sige, sige. Ano? Paano makapiga? Prino na bigla. Balik na naman doon, oh. Malayo na yan. Balik na naman. Try natin bitawan. Kaya niya yan. Basta dandanan niya lang, ano. Oh! Iliko mo, bay. Ano, ganun lang. Parang matulad. Ganun. Ganun ka muna. Dandan, ganyan. Yan, tapos sabay ganun. Oh, ganyan lang. Ikaw, huwag kang pupuling na bigla. Oh, sige. Ganun lang yun, dandan lang. Huwag kang pupuling na bigla, ganyan muna. Tapos, di, huwag ka muna hapak. Dino, sige. Ganyan. Di, kontrol mo. Huwag ka muna. Gantuan mo muna yung ano. Oh. Sige, diretso. Tapos dahan-dahan. Mamaya na yakit yung paa mo. Tinimbang mo muna. Oo. Sige. Paano? Kung puplino ka man kaya, bigla. Sige nga. Dahan-dahan lang. Sige, ganyan. Sige, sige. Dito lang. Tinimbangin mo. Marunong pala mag-bike. Hindi mo kaya parang marunong mag-bike. Sige, matuto lang yan pag na, ano. Yes, dahan-dahan lang. Oh, Pog! Yes. Okay. Sige, dito na. Dito. Sige. Yan, kaya yan. Sige. Titingin mo ka, titingin sa tulong. Tingin ka sa malayo, May. Dandan lang. Limbang lang po din dyan. Sige, marunong ka na pumilit eh. Limbang lang. Tingin ka malayo. Yan, isang ano nobela mo, respect lang. Ang nobila mo, tingnan mo. Respect lang manobela. Doon sa labasan, maliwanag, ano. Sige, dito lang manobela mo. Huwag mo dito. Limbang ka lang, limbang. Sige. Oh! Oh! Sige. Tanga! Oh! Hirap dito turuan. Oh, balik na naman, sige. Balik na naman, May, dito. Ano mo yan? Paano man kaya? Makatingin naman kaya sa baba. Dito, paliko mo, bay. Wait ka man kaya. Limbang mo na. Paano man kaya?
Mabigat pa yan kasi siyempre bago pa lang yan. Yan na, sige, dito na. Ako tumingin sa gulong kaya. Oh. Sige. Yan na, sige. Sige, dito. Limbang, wala mong kaya. Sige, sige. Sige. Dito no, dito. Ganyan. Hirap dito. Sige, Sige. dito mo na paputayin. Sige. Sige, ganyan. Sige, oh. Paano ang manubila? Ayoko na ba? Sige, dito mo na. Sige. Sige, manubila ko po rin mo. Stop! Pwede no!